Злата, Кроша, Тайсон, Ариэль, Паллажар. Кузем Байкал гулинди нер пазем. Шубашкара вазем тельмеле чапла шоу багильня. Черджунзем ташла щаде. Кэтка с хускану зенду задалиндереща. Шохлич педя шохраща. Мне очень понравилось шоу. Мона шоу биде гилеша. Дельфинаринджен лаях рах. Нер пазем биде лаях юрлаща. Шиваинджен лаях и жеща дада биде лаях и гереща. Нерпызем чынақта ғыне еверлі соры ұстызем бұлгене үшпе жереплетеші. Темеше самантран картина қадырде. Үтларақ варавызем сары, кыва, керлі түстенегі мұлла шеккен. Ариэль, конечно. Ариэль бірін беде сыпайлы хирача. Бұл бірін болдарулы энерджі. Иган таваймі картинызем жерат. Өзім бұрде түлмеледі чаплы. Нерпызем қауырт бірін еші. Өзім беде осылы. Шақ чәжімізіне ағыртнех, кеде хуральны етізімбе, авчарқызымбе даланыштырма болады. Остын байыбе бара, тавады жүлгей ажызымбе бірішкел. Хуизіне ажызымбеге қтылкалашы өзім. Шағынба қалачаса да ажызымбе қалашынбеге қалашмалыла. Шучандалы кран ерпызем пырзеге 3-7 сагр километр хордлых паишме булдараща. Шинзене взем югжанда сиен кюмеща. Нерпызене тебір майла таварзыр живра бурнаган тюлен земгеща. Булдарулых квартеджа расшири аллы хулара булзагурна. Халя вара чаваш енри кураган зене савандарма тада тілмендер мегильня. Байкал кюлен шилдер зембе баллашма, шубашкарды мегамол суду илю центры жуменде вырнашна нерпинари ештмелле. Выл шурла уйхан шеремултамы жетченешлет. Тепленрих экран жинде телефон башн гралаза пельме булдарадыр.